Good morning, jatono no phungkaham hangka hangke tini hai no hai ang norway blog ko nukjak phika hangka hangke tini ang khangwrai mosdeng khainai ni chongo chongo hangke khangwrai mosdeng khainai nai tabok hangka hangke norong nai tongni ani blog no chayasa duita bono mosdeng khaigra na tei ko senya rakha aborok no hangka hangke gorok janai sotoi bai hingga borok hingke songkra mosdeng khainai sari mosdeng khaigra na monoke asli dari moso kau dekat 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 bono tabuk sok nai thapa bohon musung jak tong bang ar sok nai ge thapo sok nai kita mordom hayo ji bungo ge sama sala thap sung sung mordom dong ar sok nai ginak nai tengdi obidino soya thak ko bokai bugini rok dong sok nai tang moso khangwrai aro phuke kwrui asuk abagai oros ma sok moso som makai berma kisai kong thakata gora gora thak Ini boleh kan bias, bias. Hai jeung tabuk tesa banta kholaigra na mia banta bai phantok ber ma botei atini khai banta bai o khangwrai ma sing khai ngising ta banta kholaiga na haidi abat o kisa bulai tama bono se mari sinai khundro dong do haiban ang khundro pui asuk ban ko mosdeng o nai khangwrai mosdeng ro hangkai ang asuk khundro pui bai thakjai ge obosong laisnai changtini banta sugra namona mane hingke motom drop ta o mosdeng go ang obo haisa amga khungte belai no hamjak thok no moi rok ke ang asuk sajage habai mukai tini phungni bagoi mosdeng khai mani hingke oro tongmoi kisa aing kisa andar
चिकेन बाय मानाय संजाक टिफिन साइसिगोन ना माने संना बोलें खानदे आंथ' जों कौन जों संखाय माइरं संखा आंके मस्दें खायगा आंके बा दाउखौ मसाइसिगोन ना